aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Haberler vaqıtı, studiyada men, Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Qırımda Aqmescit, Krasnoperekopsk, Armânsk yolunıñ bir qısmını qırıp tamirat eteler. Aqmescitniñ halqara ava limanından yarımadanıñ er bir köşesine yetip barmağa mümkün. Bauman adına universitetniñ studentleri yarımadanıñ sanayısını ve iqtisadını inkişaf ettirecekler. Bu sene Qırımda raatlanğanlar sayısı evelki rekordnı bastırğandır. Qırımğa anomal sıcaq keldi, kündüz ava arareti 30 dereceden yuqarı köterile. Bu ve diger levhalarnı bizim yayınımızda seyir etiñiz. Yarımada içün yollarnıñ kapital tamir meselesi açıq qalmaqta. Qırımnıñ bir sıra şeerleri Prezidentniñ rezerv fondundan teminat etilgen yollar tamiratı içün tehnikiy vesiqalarnı azırlamadılar. Sergey Aksönov bu problemanı qısqa bir zamanda çezmege emir etti. Если мы сейчас убедимся, что главы администраций не выполнили свои функциональные обязанности, но они считают, что мы должны проверять всю техническую документацию, а они вообще не должны вникать ни во что, значит, направить на сессии депутатские, которые проводятся в городах, в районах, значит, представление о наложении взыскания на этих глав администрации, то есть как бы сообщить, как они относятся к подготовке технической документации. Я бегать ни за кем не собираюсь. Значит, раз не умеют, значит, пусть себе ищут другую работу. Sergey Aksönovnıñ qayd etkenine köre, afta soñuna qadar hızmetiy tedqiqatlar keçirip, neticelerni akimiyet saytında açıqlamaq kerek. Qırımda suvnen temine ve topraq damartaları saasındaki problemler alâ da aktual qalmaqta. Bu aqta Rusiye Telükesizlik Şurasınıñ kâtibi Nikolay Patruşev bildirdi. Qırımdaki bir çoq meskenlerde alâ da topraq meselelerinen bağlı qanuniy munasebetler çezilmegen. Наряду с перечисленными весьма актуальными остаются проблемы в сфере земельных отношений и государственной регистрации прав на недвижимое имущество. Не приведены в соответствии с федеральным законодательством региональные акты в сфере земельных правоотношений. Не налажен действенный контроль за поступлением платежей за использование земельными участками, находящихся в государственной и муниципальной собственности. Затягивается принятие правовых и управленческих решений в области жилищного строительства. Выявляются факты бездействия органов местного самоуправления при реализации полномочий по сносу самовольно возведенных объектов строительства. Memur Qırım akimiyetine suvnen teminev problemasını er daim kontrol altında tutmaqlarını tevsiye etti. Patruşevniñ qayd etkenine köre, suvnıñ keyfiyetini kötermege ve suv menbalarını tamir etmege endi bir sıra areketler yapıla. Принят ряд мер, направленных на восстановление качественного состава воды питьевых источников. Важно продолжить реализацию данных мероприятий и добиться гарантированного обеспечения всего населения Крымского полуострова, включая туристов, доброкачественной питьевой водой. Прошу руководителей органов государственной власти, местного самоуправления держать на контроле решение этой важной задачи. Qırımda Aqmescit, Krasnoperekopsk, Armânsk yolunıñ bir qısmı qırıp tamirat eteler. Yañı yolnıñ uzunlığı üç kilometr olacaqtır. Bu yol boylap maniasız ava limanına, Kezlevge, Mirnıy qasabasına ve Krasnoperekopsk şeerlerine barıp çıqmağa mümkün olacaq. Yol qurucılığında Lilâ Vecat bulundı. Yañı trassanıñ tış icracısı esas işlerge azır. Bugünki künde topraq işleri alıp barıla. Nu, posle dojdya grunt namok, mı ego prosuşivaem. Protsess idet v raboçem poryadke. Şimdi qurucılar topraqnıñ yañı qısımını azırlaylar, suv borularını ve elektrik ağlarını çekeler. Esas qurucılıqqa keçmek içün işçiler vaqtınca qullanılacaq yol yasadılar. Topraqnı doğrulav işleri soñuna yete. Yañı naqliyat çezuvınıñ qurucılığı bütün küçnen kete. Ava limanına keleyatqan yolnıñ çetlerinde topraq üymeleri yapıla. Na danный момент здесь осуществляются работы по устройству и переносу коммуникаций разного рода и отсыпки насыпи, подготовка к отсыпке насыпи земляного полотна. Bu qurucılıqta 65 insan ve 42 dane tehnik aleti qullana. Yañı trassa üç kilometrden ziyade. Buña yol üstü keçiti, eki naqliyat çezilüvi ve eki üst keçitleri kirmekte. İşler grafik boyunca yapıla. Lilâ Vecat, Alişer Alimov, Millet içün. İlk sefer Qırımda hususiy şahıslardan topraq bergisi alınacaq. Endi bu seneden başlap, Qırım Cumhuriyetiniñ sakinleri topraq damartalarına mal-mülk aqqı olğanlarına ilk sefer topraq bergige habername ve kvitantsiya alacaqlar. Birinci mektüpler iyül ayında yollanılacaq. Bergiler 2017 senesinden başlap mal-mülkke aqqını alğanlardan alınacaq. Böyle haberni 180 biñ damartağa 140 biñ qırımlı alacaq. База налогообложения за налоговые периоды 2017 и 2018 года остается нормативная цена земли. Муниципалитет берет земельный участок, стоимость одного квадратного метра умножает на площадь, передает в Госкомрегистр. Госкомрегистр загружает уже всю стоимость. И опять же, вот на слайде, где я говорил, вот база налогообложения, в скобочках кадастровая стоимость, это нормативная цена земли и опять же не стоимость квадратного метра, а всего земельного участка. Eger qırımlılar topraq bergi tölenmesi aqta habernameni almasalar, bergi hızmetine muracaat etip malümatnı teşkermek kerekler. Ya da bergi ödegenniñ şahsiy kabinetine kirip tölemek lâzim. Çünki endi dekabr 4 kününden para cezası belgilenecek. Tavrida yolunıñ Aqyar qısmında asfaltnıñ birinci kilometrleri töşeldi. Asfaltnıñ birinci qatınıñ töşemesi Bağçasaray ve Aqyar rayonlarınıñ sıñırında yapıldı. O yerde naqliyat çezimi qurula. Tış hızmetçiniñ matbuat hızmetinde bildirgenine köre, sentâbr ayında bu yerge asfaltnıñ ekinci qatı töşelecek. Asfaltlı yolnıñ uzunlığı 3 kilometrge yaqın olacaq. Tavrida yolu Qırımnıñ eñ balaban trassalarından biri olıp, yarımadanıñ şarqiy ve ğarbiy taraflarını bağlaycaqtır. Bu yol dört yolaqlı olacaq, onıñ uzunlığı Keriçten başlap Aqyarğa qadar 250 kilometrni teşkil etecek. Yolnıñ terkibinde 18 naqliyat çezilüvi ve 123 suniy inşaat olacaq. Bir künde bu yolnıñ üstünde 40 biñge qadar araba keçe bilecek. Tavrida yolu qurulıp bitken soñ, Keriçten Aqmescitke qadar eki saatte kelip yetmege, Aqyarğa qadar bütün yolnı ise üç saatten az vaqıtta keçmege mümkün olacaq. Er şey yolcularnıñ oñaytlığı içün yapılğan. Aqmescitniñ halqara ava limanında avtobus kassalarını açtılar. Endiden soñ yarımadanıñ er bir köşesine tamam ava limanından yetip barmağa mümkün. Yani bu avtostantsiyadan Qırımnıñ beş eñ populâr yönelişine künde yüzden ziyade reys ketecek. Kassalarnıñ resmiy açılışında bizim mühbirimiz Ayşe Şulakova bulundı. Gece-kündüz çalışqan kassalar, yarımadamıznıñ bütün populâr yönelişlerine biletler, kelişikli fiyatlar, sermiyalar ve tecribeli aydavcılar. Yolcu ava limandan çıqmayıp, avtobus kassalarını qolaylıqnen tapa bilecek. Avtostantsiyanıñ birinci maqsadlarından biri bu oñaytlıqtır. Европейского уровня сервис, и в Москве это распространено, и мне казалось, что это всегда так было у вас, и, честно говоря, удивлена, что это сегодня такое открытие. Вот, цена билета оказалась 90 рублей, то есть, ну, это прям хороший бонус. Mında dört kassa ve bir dispetçer noqtası bar. Kassalarnıñ üçü bagaj alınuv zalında buluna. Bir danesi ise içki reysler uçıp kelgen zalında yerleşe. Во-первых, очень большой этот аэропорт построили, вообще необычный, такого не было раньше. И автобусные вот эти вот стоянки, ну все по-современному, все как за границей, очень мне понравилось. Qırımnıñ çeşit kurortına qadar aqtaruvsız ve artqaç masrafsız barmağa mümkün. Tamam şu sebepten avtobus kassaları eski terminaldan yañı soyuna keçirildi. Знакомые неделю назад ездили. Насколько я знаю, сначала куда-то в старый их привозили, потом они брали билет до нового. Это то же самое, как бы обратный путь. Естественно, удобнее. Упростили, по крайней мере, для нас. Причем билеты были платные. Почему-то привозили в старый, из старого, чтобы в новый, и надо было еще заплатить за это. Вот, то есть экономия, ну и плюс быстрее. Tek bir kün devamında Krımavtotrans müessiseniñ hızmetleri ile biñden ziyade insan qullandı. Eski komplekste ise keçken ay içinde tek 7000 bilet satılğan edi. Никаких дополнительных сборов, никаких дополнительных там наценки или еще там скрытых каких-то платежей за то, что люди будут уезжать непосредственно на регулярных рейсах с нового аэровокзального комплекса нету. Те же цены, те же перевозчики. Avtostantsiyanıñ ava limanınıñ içinde yerleşmesi içtimaiy emiyet taşıydır. Bu yañı aerovokzal kompleksine qadar naqliye uyğunlığını temin ete ve passajirlerge hızmet etüv seviyesini arttıra. Kelecekte marşrut ağını büyük şeerlerden tış quracaqlar, bu taqınlıqlarnı yoq etmege yardım etecek. В настоящее время мы будем строить маршрутную сеть так, чтобы мы не заезжали в крупные города, но это будет только возможно после того, как будет закончено строительство трассы Таврида и построены другие, э, значит, э, другие дороги. Этот вопрос мы берем, держим на контроле. Aeroport adlı avtostantsiya kurort mevsiminde gece-kündüz çalışa. Bu 120 reyslerden ziyade. Keçken sene kurort mevsimi içinde 150-den ziyade bilet satılğan edi. Ayşe Şulakova, Asan Zivadinov, Millet içün. Zemaneviy media inkişaf meyilleri ve içtimaiy telükelik Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet Şurasında tögerek masa olıp keçti. Birinci keresi bir yerde İçtimaiy palatanıñ komissiyası, Telükesizlik hızmetiniñ komissiyası ve matbuat temsilcileri toplandı. Rusiye Federatsiyası Cemiyet palatası komissiyasınıñ birinci reis muavini Aleksandr Malkeviç qayd etkenine köre, birinciden yerli programm teminatını yaratmaq kerek, Rusiyeni kiber telükesinden qorçalamaq kerek. Э, не случайно, несколько дней назад в Москве прошел э, Международный конгресс по кибербезопасности, на котором выступал президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. И он произнес те вещи, которые, вот, с которыми сталкиваются жители Крыма каждый день. О необходимости э, цифрового суверенитета нашей страны, о том, что необходимо э, кибербезопасность нашу укреплять. Ocalar, jurnalistler, alimler ve cemaatçılıq yarımadada aqiqiy media meydan teşkil etmege çalışmağa, çareler baqmağa, em de çetel kütleviy malümat vastalarında provokatsiyanen yazılğan eserlerine tez qarşılıq köstermege azırlar. Оголтелая пропаганда антикрымская, которая ведется на всех площадках э, Западной Европы, Америки, она, на взгляд участников сегодняшней дискуссии, не получает адекватной реакции. У нас появилась надежда, что в ближайшее время мы сможем эту тенденцию преломить. Belli aliy oquv yurtınıñ studentleri yarımadanıñ sanayısını ve iqtisadını inkişaf ettirecekler. Bauman adına universitetniñ 23 studenti Qırım zavodlarında ameliyat keçeler. Böyle programma cumhuriyetniñ inkişafına yönelgendir. Bu inkişaf işi Qırım içün ne fayda ketirecek eken? Bu sualge cevapnı Neriman Tarsinova qıdırdı. У нас и Курчатов начинал работать даже чуть-чуть на заводе. Praktikanıñ eñ müim qısımlarından biri bu tanıştırıcı ekskursiyadır. Studentlerge şirket aqqında zavodnıñ müdiri aytıp berdi. Fiolentniñ müzeyi şirketniñ ğururı. Studentlerniñ episi büyük diqqatnen diñleyler. Вот это как раз тема нашей МВТУ. Energomaşina qurucılıq. Eger bu serleva aqqında tüşünsek, ne qadar qıyın saa olğanını añlarıq. Amma böyle qıyın mevzunı nazik bir qızçıq ögrene. Onıñ adı Katya. Bu sene o dörtünci kursnı bitirdi. Меня больше тянуло к физике, поэтому среди всех э, теоретических каких-то знаний я хотела стать э, более практическим человеком, поэтому выбрала профессию инженера. Fiolent zavodı efsaneviy şirkettir. Onıñ tarihı 105 yıl olıp Avropanıñ qadimiy zavodlar sırasına kiredir. Mında elektrik aletlerden başlap gemi tehnikasına barğancılıq işlep çıqarıla. Мы рады тому, что КИПУ решила проблему и получила лицензию по подготовке инженеров-технологов по обработке металлов. Таких специальностей у нас не было, а мы в этом ощущаем, так сказать, острую необходимость. И сегодня вот на нашем предприятии мы принимаем представителей МВТУ имени Баумана. Приезжают не студенты, приезжают и преподаватели. Для нас это чрезвычайно важно, потому что технический уровень МВТУ Баумана очень высокий. И поэтому хотелось бы, чтобы все, что хорошее есть в МВТУ имени Баумана, конечно, перешло в наше КИПУ. Bauman adına universitetniñ studentleri keçken ameliyat Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ olğan añlaşma neticesinde olıp keçti. Bu programma tecribenen paylaşuv kibi keçe. Öz bilgilerinen Moskva studentleri paylaşalar. Çünki Bauman adına universitet devletniñ eñ belli tehnik aliy oquv yurtlarından biridir. Сегодня наша задача возродить инженер, отношение молодежи вот, к инженерии, ибо все-таки инженерия – это развитие реального сектора экономики. Без, без производства, без Повышение вот таких вот высокотехнологичных процессов, о развитии экономики, вы знаете, ну, к сожалению, речи быть не может. Э, поэтому сегодня все делается для того, чтобы, возможно, и были сдвоенные специальности, то есть человек, который умеет программировать и владеет основами инженерии, вот сегодня такие специальности самые востребованные. Studentlerniñ ameliyatı üç afta olacaq. Olar yarımadamıznıñ eñ güzel şirketlerinde praktika keçip öz tecribelerini de zenginleştireler. Ve ileride, belki de, Qırımnıñ inkişafını niyetinen olar mında birlikte çalışmaq içün qalmağa isterler. Neriman Tarsinova, Vitaliy Golubev, Millet telekanalı. Qırımda anomal sıcaqlar başlandı. Kündüz ava arareti 30 dereceden sıcaq ola. Böyle sıcaq avalar turistler ve raatlanıcılarğa kelişe. Amma emekçilerge iç te doğru kelmey. Açıq küneş tübünde çalışmaq ğayet ağır. Qırımlılar sıcaqtan nasıl qurtula ekenler? Bunı bizim mühbirimiz Enver Ablâziz ögrendi. Кондиционер – лучшее спасение от жары и палящего солнца. В закрытых магазинах, офисах и торговых центрах его, конечно, установить можно. Но как защитить себя строителям, уличным торговцам и всем, кто трудится под открытым небом? На помощь приходят народные методы. Жарко очень. С утра еще ничего, тут ветерок, холодочек, ничего. А к 11 уже жара. Вот зонтик, очки, ветерок отсюда. Я не люблю жару. Мне нравится прохлада, но что делать? Зонтик, очки и панама. А если под рукой еще есть и газета, то можно даже и ветерок создать вокруг себя. Методов защиты от раскаленного солнца у людей, как оказалось, немало. Кто-то и вовсе старается не выходить из тени. Стараешься не высовываться на солнце совсем, потому что там практически невозможно. Чем охлаждаться? Вот сидим под солнцем, вот газетка, или водой холодной обливаемся, и все. Ну от жары как можно спасаться? Можно только вот в наличии, если кондиционер где-то там, тут укрыться в тенек или где-нибудь сочковать. На улице жарко, но терпимо, говорят жители. А вот старые автобусы напоминают сауну. Ветра и воздуха там и вовсе нет. Многие граждане стараются преодолевать немалое расстояние пешком, лишь бы не попасть в желтую маршрутку. Очень жарко, серьезно. Невозможно ездить, поэтому мы пешком идем. Покупайте новые автобусы нам, нам очень жарко летом. Очень душно, жарко, да. Кондиционер был бы, конечно, очень нужен. От жары, солнца и спертого воздуха страдают не только люди, но и братья наши меньшие. Для животных Симферопольского зоопарка в летний период создаются особые условия. Бассейны для купания, частая замена питьевой воды и теневые навесы. Так они уже давно у нас э, в Крымском зоопарке. Они адаптировались к климатическим условиям Крыма, э, более спокойно переносят э, жару. Но мы создаем для этого благоприятные условия, чтобы им облегчить, сделать более комфортные условия. Однако, как ни пытаться, избежать полностью жары невозможно, поэтому крымчанам остается ждать осени и заботиться о своем здоровье, надевать головные уборы во избежание солнечных ударов. Энвер Аблязиз, Арвин Эмиралиев, телеканал Миллет. Şimdi tatiller mevsimi bu sene Qırımda raatlanğanlar sayısı evelki rekordnı bastırğandır. Aqmescit ava limanınıñ yañı terminalı qurulğanından ve Qırım köprüniñ açılmasından soñ turistler aqımı bayağı ziyadeleşti. Musafirlerniñ çoqlaşması Qırımnıñ şimaliy ğarbında da duyuladır. Mında tek plâjda raatlamaq içün degil de, aktiv şekilde tatil keçirmek içün de keleler. Tafsilâtlıca Ayşe Şulakovanıñ levhasında. Qırımda tabiat aenkligi, yeller aqımı, ava ve deñiz arareti, bular episi güzel yarımadamızda toplandı. Onıñ içün şimdi Azaq deñizde raatlanmaq içün mükemmel bir vaqıttır. Tatar körfezi aktiv raatlıq içün unikal bir yer. Mında er vaqıt yeller ese. Qazantip körfezi, suv sport çeşitleriniñ merkezi. Bu yer deñiz dalğaları, yel ve azatlıq sevgen insanlar içün yaratılğan. Kaytsörfing, Qırımdaki deñiz eglencelerden biri. Onı ögrenmek içün tahta üstüne turıp, yelni elde etmek kerek ve soñ yelken sizni dalğalar üstünden uçurır. Eliñizge qayıq küregi alıp, ufuqqa qadar yaldamaq. Böyle vaqıtta deñiz soñsuz olıp körüne. Kayaking raatlıqnıñ komandalı çeşiti. Demek, Azaq deñiziniñ suvlarını böyle şeñ ve aynı zamanda sportiv şekilde keze bilesiñiz. Просто нам нравится как бы работать вместе, потому что мы часто довольно ссоримся, как бы, как бы гребем быстро и нам нравится. Deñizni yeñmege mümkün, bu aynıqsa, yelken tübünde ve tahta üstünde olğanda is etile. Özüni birden em kapitan, em miçman, em de matros kibi duymağa mümkün, çünki tahta üstünde turğanda bir arada em yelkenni, em özüni elde ete bilmek kerek. Vindsörfing aqiqiy serbestlikni ediye eter. Когда вы поднимаете парус, ветер должен дуть вам в спину. В спину. Да. Потому что если вы будете поднимать парус на себя, то он просто вас свалит. İnstruktornıñ aytqanına köre, böyle tahta üstünde eminliknen turmaq içün bir ders yeterlidir. Keliñiz, sınap baqayıq. Belli olğanı kibi, Azaq deñizi çuqur degil. Turğan yerimiz tizlerimizge qadar. Sayçıq deñiz, müteşem qumlı plâj, bu raatlanğan ana-babalarnıñ tınçlığı ve balalarnıñ quvançı. Мы здесь отдыхаем уже третий год, особенно на этом пляже. Нам здесь очень-очень нравится. Приятная музыка, всегда можно вкусно покушать, ну и прекрасное солнце и пляж. İrina Guseva qorantası ile dostlarınen Brânsk şeerinden keldiler. Onıñ aytqanına köre, bu yalılarda raatlanmaq içün bir buçuq biñ kilometr bile keçip kelmek yaraydır. Çünki bir vaqıtları mında atta Qırım hanlarınıñ raatlanması içün mahsus havuzlar yapılğan eken. Tatarskaya buhta prosto vseh pokorila. Ya tselıy god eyo vspominala, vot etot joltıy pesok, imенно vot etot vot mıs, kogda lejiş, i tı ego vidiş, u menya vot rabotaeş, zakryvayu glaza, a ya viju etot pesok, mıs, nu prosto çudesno. Yedi Quyu rayonında bir çoq raatlanma yerleri bar, mında keçirilgen tatiller müteşem ola bile. Yanında ise Qırım köpüri, onıñ üstünden yarımadamızğa tez ve maniasız keçip kelmege mümkün. Ayşe Şulakova, Asan Zivadinov, Millet içün. Şimdilik bu episi malümat, saat 21 buçuqta ise kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibullayev ile qaçırmañız. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.